Esta noche gracias al comité. El comité de feria 2022. Gracias que no se los pague con muchos hijos. Para que nos sigan contratando. ¿Cómo dice? Proyecciones Bella. El compadre Francisco. Allá en Nueva York. Quiero besar tu rico pelo, quiero besar tus labios rojos. Qué lindo pelo, pero más lindo tienes tus ojos. Ya me retiro con mi morena, porque con ella ya me casé. Vamos buscando una casita donde mi cosa siempre la dé. María, María, María Elena, María, María, linda morena. ¡Ay, María Elena! Aunque eres ajena, pero requete buena. Digo, buena persona. El famoso Mickey. Échale. Ese barra. El barra. Atención, atención, como dice la bocina de mi pueblo. Este dije que Quiero besar en tu rico pelo, quiero besar en tus labios rojos. Qué lindo pelo, pero más lindo tienes tus ojos. ¿cómo dice? Retiro con mi morena, Dice el barrio 4. Saludos desde Paseo y Yance. Con un cañamatazo para Benigno Flores Aguilar. Dice para mi carnal. El famoso Chivo. Dice, ese pasa a Saladera Nevada. Bueno, más que recuerdos, qué bonitos recuerdos de los caminantes. Esta canción que se llama y se titula La cumbia de María Elena, para toda la gente que nos acompaña de aquí del barrio sección cuarta de Huitzico. Hoy estamos nada más y nada menos celebrando a San Isidro Labrador, la verdad que nos sentimos muy contentos. Estamos compartiendo pues este bonito cartel con grandes amigos de Conjunto Mar Azul. La participación de Bernardo Moreno, sonido cañaveral. Continuamos hoy.
famosísimo Marra y toda la cañabanota que está presente con nosotros. Para el famoso Simba y el famoso ¿quién? El famoso Rodo. Toda la banda de Paseo New Jersey. Hoy está presente toda la cañabanota que hoy está con nosotros. Vamos a mandar los saludos rápidamente. Tenemos algunos saludos atrasados al revés. Y bueno, esta noche quiero agradecer muy especial a toda la gente que nos acompaña. Voy a mandar rápidamente algunos saludos atrasados hoy. Dice la gente de Filadelfia, siempre te apoyamos y seguimos siguiendo la cañoseñal para el famoso Montezuma, Ratón, el famoso Cuba, Moncheroco, Musculoso, el famoso Spider, el Mar, el Derriloco, Chinasca, el Chusma, el Perro. Saxi, pinche perro. Dice para el famoso Manchis, el Rana, el Blanco, el Sagrado, el Segura, el Pachino, 100% toda la vida cañaveral, para mi compadrito Celso, hasta California, hoy presente como siempre, Rodrigo Cañaveral. El Vivaro de Rosario, que representa, dice todo mi barrio, el famoso Rufi, el famoso Fiebre, el famoso Chacal, Banderas, el Pepi, el famoso Yuki Flaco, el Malo, el Berris, el famoso Miga, el Beña, el Bebé, el famoso Globón. Dice para padre, el monstruo, Traspun, el nuevo, el famoso Choco, el primo, dice para el famoso Patito Meño, dice el famoso Talachas, el famoso Rocosa, hoy presente, el maldito barrio, dice 4, hoy presente barrio 4, la cuarta sección que está presente. Vamos a dedicarles a esa rola que nos dice. Se llama la cumbia de la chingoncita para todo el barrio más chingón, la cuarta sección de Huizingo. Hoy estamos de fiesta. Vámonos, gracias. Vamos a bailar. La cumbia de la chingoncita. Vamos a bailar. Somos y seremos Casa Loca, nunca desapareceremos. Siga, Lobo, Ruby, Barra, Vino, todos, Arnalitos de Caballo, el famoso Gacho, Mustafi. La chingoncita. Los salidos regos, los rumos regos, hasta Grabados, hasta Calibas, Omar Ventura, Arrugo regos, todo barrio otro. Dice 1, 2 y 3. Capes, otra vez. Famoso Kiko, el famoso Cuti, el Terry, el Remo, el López, el Lalo, todos los jefes, y servimos, somos y seremos, gente de Yonkers, sin la guardia, Ruby, Emi, Escalilla, Bandera, Fiebre, ya pasé por cierto Yonkers, de parte del loco, el loco va el loco, para Perrito, el Cheto Smiley, Ojo, 8, Sticky,